Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, ataqqinartorsuup Dronning Margrethep nunatsinni tikeraarneranit aamma ilanngutassiaqassalluta, isiginnaarluarisi. KNI-mi iluarsaassinersuaqartussanngorpoq. Ingerlatitseqatigiiffimmimi naatsorsuutit peqquserlulluni qooqassiinikkut allanngortiterneqartarsimasut siulersuisunit tallimanngormat siuliani saqqummiunneqarpoq. Tamatuma saniatigut pisortaanerusimasup sulisunut sulisuusimasunullu kinguaassiuutitigut innimiilliortarsimanerarlugu politiinut suliassanngortinneqarnikuuvoq. Pisortaaninngoqqammersup Jeppe Jensenip suliffeqarfissuarmik torersaanissaq suliassamini siulliutissallugu oqaatigaa. Soraarsitsisoqassanngitsorli neriorsuutigalugu. KNI-mi pisortaaninngoqqammersup Jeppe Jensenip suut siulliullugit ulapputigissanerlugit nalornisiginngilaa. Iluarsaasisoqassaaq eqqissisaasoqassallunilu. KNI-p aningaasaqarneranut atatillugu kukkunerit qooqassiiniarnerillu pillugit nalunnginnittut siorna novembarimi tusagassiuutinut oqaluttuarnerisa kingorna saqqummerput. Qaammatini arlalinni misissuisoqareersoq aningaasaqarnikkut qooqassiiniartoqarsimasoq siulersuisut saqqummiuppaat. Tamanna KNI-mut 112 millioner koruuninik akeqarsimavoq, 12,5 millionit koruuninillu amigartoortitsilluni. Allaffissuarmilu uani saliinersuaqartussanngorpoq. Jamen, den vigtigste opgave, den er lige nu at få ryddet op. Suliassarput pingaarnerpaaq tassaavoq iluarsaasinissarput, allattarfissuaq allartertuusissavarput, aammalu pingaaruteqarluinnarpoq KNI-mi eqqissisaanissarput minnerunngitsumik KNI-p iluani. Pisummi KNI-mut sakkortusimapput. Der er kun ganske få mennesker, som jo har været involveret i de her sager. Inuit ikittuinnaat suliami matumani peqataasimammata suliffeqarfimmi sulisunut amerlasuunut tupaqqassutaavoq. Taamaattumik KNI-p iluani pisut pillugit oqaloqatigiittoqarluartariaqarpoq. Jeppe Jensen nunatsinni niuernikkut suliffeqarfiit annersaani KNI-mi aggustip aallartinnerani pisortaaninngorpoq. Suliffeqarfimmi pisut ilungersunartut arlallit saqqummiunneqareersullu pisortaaninngorluni. Pisortaanertummi siulia Peter Grønvold Samuelsen pissutsini tallimani arnanit arlaqartunit KNI A/S-imi suliffeqartunut suliffeqarsimasunulluunniit kanngutsaatsuliorsimanermut tunngasuni unnerluutigineqarnikuuvoq. KNI-milu quersuarmiittuutit ukiuni qulini nalitunaarneqartarsimasut siorna saqqummiunneqarpoq. Jeg tror, det kom bag på de fleste, at der var så meget. Amerlanerit taamak annertutigisumik pisoqarnera qooqassineqaatigivaat. Aap, uangattaaq qooqassineqarpunga, taamammi annertutigisumik pisoqarsinnaanera ilimaginngikkaluarakku. Aap, taamak pisoqarpoq, taava tassanngaanniit ingerlariaqqittariaqarpugut. KNI-mili pisut suliffeqarfissuarmut qanoq kinguneqassanersut suli ersarissumik paasinarsivingilaq. Nej, der er ikke planlagt nogen fyringer. Naamik, soraarsitsisoqarnissaanik pilersaartoqanngilaq, siusinnerusukkulli soorlu oqareersunga isikkivipput ersarinnerulerpat itinerusumik oqaaseqaqqissinnaалissaagut. KNI nunarput tamakkerlugu tusindit missaanni amerlassusilinnik sulisoqarpoq ukiumullu 2,5 milliarder koruuninik kaaviiaartitaqarluni. Sammisamiiginnassaagut. Peqquserluttuliortoqarneratigut KNI A/S aningaasarpassuarnik annaasaqareersorlu suliffeqarfissuarmik piginnittut tassalu Naalakkersuisut ersarissumik KNI-p aqutsisuinut piumasaqarput. Nunaqarfiit nioqqutissanik pilersorneqarneranni pilersuisoq qitiusutut inissisimammat atuisut eqqorneqartariaqanngitsut Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Naalakkersuisut sinnerlugit KNI-mut piumasaqaatigaa. Nunaqarfippassuarni soorlu uani Uummannami pilersuisup pisiniarfia illoqarfimmiunut niuernikkut qitiusumik inissisimavoq. Taamaammat KNI-mi aningaasarpassuarnik tassa 112 millioner koruuninik peqquserluttuliortoqarneratigut annaasaqarnera pilersuisumi atuisut akilissanngikkaat. Siulittaasoq qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Naalakkersuisuninngaanniit atuisut KNI-mi massakkut pisut imaannaanngitsut akuersaaruminaatsut kingunerisaanik eqqornerlunneqannginnissaat piginnittoq sinnerlugit kissaatigaarput. Pilersuisoq nunarput tamakkerlugu pisiniarfinnik 64-inik ingerlataqarpoq. Taamaammat KNI-p suliffeqarfiutaa illoqarfinni iserliunerusuni nunaqarfinnilu innuttaasut inuuniarnerannut ulluinnarni qitiulluinnartumik inissisimasuusoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. KNI-p suliffeqarfiutaa soorlu pilersuisoq sineriammi pilersuinikkut annertoorujussuarmik qitiusumik inissisimammata. Taamatullu inissisimanertik aamma aallaavigalugu inuit ulluinnarni atugaannut annertoorujussuarmik aamma sunniuteqartarlutik. Yes, mange tak. KNI A/S-imi siulersuisut tallimanngormat ataatsimeersuarput, tassanilu ingerlatseqatigiiffimmi naatsorsuutit peqquserlulluni qoqassiinikkut allanngortiterneqartarsimasut saqqummiunneqarput. Suliffeqarfissuarmilu torersaanersuaqassasoq KNI-p pisortaanera Jeppe Jensen KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianut marlunngormat oqarpoq. Torersaanersuaqarnissaanili Naalakkersuisut KNI-mi aqutsisunut ersarissumik piumasaqaateqarsimallutik Naalakkersuisut siulittaasuat nassuiaavoq. Tassa ingerlatseqatigiiffimmut piginnittut sinnerlugit akisussaasutut piginnittut tassalu kalaallit inuiaat eqqornillerneqannginnissaat taanna piumasaqaatigivarput pisut ukua aallaavigalugit, taamaalillunilu ingerlatseqatigiiffimmi massakkut piginnittut kissaateqalerput ulluinnarni ingerlatsisunut taakkua aaqqinneqarnissaannut suliaqassallutik. Arsarli massakkut KNI-p qullersaqarfianiilersoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Tassa piginnittut massakkut suliassartut suliarivaat ingerlatseqatigiiffimmi piumasaqaatigut apuuppagut ingerlatseqatigiiffiullu massakkut piginnittut kissaataa aallaavigalugu taamatut aaqqiinissaq qanoq iliorlugu pitsaanerpaamik anguneqassanersoq suliassarilerpaa. Peqquserluttoqarneratigut KNI-p aningaasarpassuarnik annaasaqarnera suliffeqarfissuarmut qanoq kinguneqassanersoq pisortaanerup Jeppe Jensenip massakkut oqaatigisinnaannginnerarpaa. Misissuilluartoqareerpat tamanna nalunarunnaassangatillugu ilanngullugu oqaatigaa. Ilulissani eqqakkanik ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu qatserisartut politiinut ikiuunnerata kingunerisaanik politiit sapaatit akunnerini arlalinni misissuinissaraluat sivikillisinneqarpoq. Pinerlineqartullu atsias marlunngormat saqqummiunneqareersorlu innuttaasut politiinut saaffiginnittut amerleriarmata pinerlineqartup piffissami kingullermi sumiissimanera politiit annertunerusumik ilisimasaqarfigilerpaat. Inuup timaanik Ilulissani ikuallaavimmi nassaartoqareersorlu sapaatip akunnerata missaa qaangiuttoq pinerlineqartup kinaanera politiit marlunngormat saqqummiuppaat. Tamatuma kingorna innuttaasut saaffiginnittut amerlanerulerput. Jamen, vi har fået nogle henvendelser fra borgerne, som Pinerlineqartup nassaarineqarnissaata tungaanut sumi qangalu takusimanerlugu saaffigineqallattaavugut, pinerliisoqarnissaatalu tungaanut susoqarsimanera paasissallugu pingaaruteqarpoq. Maannakkut attaveqaqattaarlutalu killisiuivugut, taamaaliornikkut oqaluttuarineqartut aallaavigalugit pinerlineqartup timaata nassaarineqarnissaanut sumiissimanera inississorniarsaraarput. Vi fandt ligedelene. Politiit toqutsisutut pasisaminnik angummik arnamillu tallimanngormat tigusarinnipput. Angut toqutsisutut pasineqartoq novembarip sisamaata tungaanut tigummigallarneqassalluni. Arnarlu 72 tiimiinnaat tigummigallarneqariarluni iperagaavoq. Taannalu toqutsinermi arlaatigut peqataasimasutut suli pasineqarpoq. Det sigtelsen er gået på, medvirken. Peqataasimasutut pasivarput. Politiilli misissueqqissaarnermi immikkoortortaqarfimmi aqutsisuata arnap pasineqarneranut tunngasut itinerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilai. Det er ren efterforskning. Nalunaaqutap akunneri 24 pingasoriarlugit tigummigallagaanissaa kisiat piumasarinikuuarput. Piffissami tassani misissugassaqarnerput pissutigalugu sivisunerusumilli tigummigallarnissaanut tunngavissaqanngilagut. Angut tigummigallarneqartoq killisiorneqaqqissasoq Jan Lambertsenip oqaatigaa. Jamen lige nu, der er en masse resultater tilbage fra alle de her Misissuinerit takussutissallu assigiinngitsut inerneri akissutissinikuuagut, tamakkua killisioqqinnerani saqqummiutissavagut, maannakkullu suliaq pasilliut aallaavigalugu suliaraarput. Sagen op omkring de sigtelser, vi har givet ham. Angutillu timaata ilaanik nassaartoqareersorlu Ilulissani eqqakkani ikuallaaviup misissorneqarnera qatserisartunit ikiorteqarsimanngikkunik sivisunerusimassagaluartoq misissueqqissaarnermi immikkoortortaqarfimmi aqutsisup oqaatigaa. Jamen, det er, det Sulinerput assut ingerlalluarpoq. Qatserisartut ikuallaavimmi misissuinermi ikiuussimanerannut annertoorujussuarmik qujassutissaqarfigaagut, taakkoqarsimanngippammi sapaatit akunneri arlalissuit misissuisimassagaluarpugut. Inuartarineqartup aqqa politiinit saqqummiutereernerani Saaffigineqarnerusimagaluarlutik ilisimannittunik suli tusarusuipput. Pinerliinerlu taama sakkortutigimmat innuttaasut ilisimasaqarsorigunik saaffiginninnissaat kissaatigalugu Jan Lambertsenip ammaarluni KNR-imut oqaatigaa. Politiit 70 14 48-mut oqarasuarnikkut pissarsiarineqarsinnaapput. Qeqertarsuarmi eqqumminik akusisoqarsimanera peqqutaalluni Qeqertarsuarmiut Avannaata Qimussersuanut 2018-imiit ilaaqqusaajunnaarsinneqarput. KNQK-llu ileqquusumik ataatsimeersuarnerani Qimusseq 82-ip oqaluuserisissatut siunnersuutaa Qeqertarsuarmiut mattussaaqqajunnaartariaqartut ataatsimeersuarnermi amerlanerussuteqartunit akuerineqarpoq. Tamannalu Qeqertarsuarmeersunit nuannaarutigineqarpoq. Qeqertarsuarmiut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aaqqissugaanut tamanut mattussaaqqareerlutik KNQK-p Ilulissani ileqquusumik sapaatip akunnera kingulleq ataatsimeersuarnerani aalajangiunneqarpoq Qeqertarsuarmiut Avannaata Qimussersuanut mattussaaqqajunnaassasut. Tamannalu Qeqertarsuarmeersumit Qimusseq 82-imi siulittaasumit angusaq tulluusimaarutigineqarpoq. Suli upperiuminaappoq. Aamma aqqutaa eqqarsaatigalugu imaannaanikuunnginnami. Taamaattumik angusaq imaannaanngilaq, tulluusimaarnarpoq, killitsinnarlunilu nuanneqaaq. Tamannalumi Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni kingumut siulittaasunngoqqittup Mikkel Jeremiassenip Qeqertarsuarmiut peqataaqqittalernissaat nuannaarutigaa. Quliallannartorujussuuvoq, taamaalilluni Qeqertarsuarmiut ilaasortatut allatulli aamma pisinnaatitaaffeqarlutik aaqqissuuttakkatsinnut peqataaleqqittussanngornerat taanna aamma nuannaarutigeqaara. Qeqertarsuarmiit Kangerlummiillu Avannaata Qimussersuanut peqataasoqaqqittalernissaanut qimmillit sumiiffimmiit allaneersut Avannaata Qimussersuartoqartillugu qimmit ataatsimoortarnerannut ernumassutissaqanngitsut Qimusseq 82-imi siulittaasup naqissuserpaa. Ernumassutissaqanngilagut pissutissaqarattalu pasinninnissatsinnut. Kisianni uani nunarput tamaat eqqarsaatigalugu qimmip qimuttup illersugaaneraa massakkumi suli annertunermik suliassaqarfigaarput inatsisitigut soorlu assersuutigiinnarlugu eqqussisoqaqqissagaluarpat sumiikkaluaruttaluunniit inatsisit massakkuminngaanniit pitsaanerujorujussuusariaqarput qimmip qimuttoq illersorneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Ingerlaarfissamik. Tassa pujualaannguit ingerlasut. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata ileqquusumik ataatsimeersuarnissaanut Qeqertarsuarmeersut Qimusseq 82 oqaluuserisassanut siunnersuuteqarput Qeqertarsuarmiut Avannaata Qimussersuanut mattussaajunnaarsinneqarnissaanut piumasaqarlutik. Taassumalu tungaanut piareersarsimapput. Oqallinneq sakkortunikorujorujuuvoq. Assorujussuaq aamma piareersarnikuuvugut qamuuna, taamaammat nassuiaruminaajusarpoq. Nuanningaarmat, tupinnangaarmat, imaannaanngingaarmallu angusaq. Torrak, takutitsilluaqaaq Vilja. William Jensen. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulersuisunngortut nutaat sapaatip akunnera kingulleq qinerneqartut maanna Qeqertarsuarmiortaqarput, Simigaq Heilmann kattuffimmi allatsitut qinerneqarmat. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata sapaatip akunnerata naanerani nunatsinnut tikeraapallalaarnini assut nuannaralugu immikkuullalernerarlugu tusagassiortunut katersortitsinermi sapaatiummat oqaluttuaraa. Naak dronningi 81-ileereeraluarluni Ilulissani Nuummilu tikeraarnermini pisassarpassuaqarlunilu pulaarfissarpassuaqarpoq. Dronning Margrethe aappaat Nuummut tikiinnaqaaq. Ilisimatusarfimmut nunattalu katersugaasivianut ilaatigut pulaarpoq. Saniatigut kaffillernernut qaaqqusaasarluni naak 81-inik ukioqalereeraluarluni Nuummiinnermini piffissaq atorluarpaa. Innuttaasunut ilassiorluni qaaqqusaanernut, nerersuartitsinernut, biskopinngortitsineq, innuttaasunullu kaffillertitsinerit ilaatigut Nuummiinnermini pisorpassuarni peqataaffigalugit. Dronningi nunatsinnut aasaq manna sivisunerusumik angalasussaagaluarpoq, coronavirusilli tuniluunneranik angalanissaraluaq unitsinneqarnikuulluni. Taamaakkaluartoq nunatsinniinnini naammagalugulu nuannarineqarpaa. Lidt usædvanligt besøg, fordi Jeg kun har Dannebrog med, og jeg Tikeraarnera immikkuullarippoq. Dannebrogimut angalasinnaasimannginnama Kalaallit Nunaannilu Tunumiit Avannaaniit Kitaani Kujataanilu angalaffissaraluakka angunngitsoorlugit ikittunnguit kisiisa tikippakka. Tamannalu piviusungunngitsoormat ugguaraqaara. Taamaakkaluartoq maaniinnera nuannerluinnartutut nalilerpara. Dronningip ataasiaannarani nunatsinni tikeraarnini nuannaralugu tusagassiortunut oqaatigaa. Angalanerminilu misigisani immikkuullarissut suunersut apeqqutigineqarmata ima akivoq. Det har været en dejlig oplevelse alt sammen, og jeg synes jo nok, at besøget i Maaniinnera nuanneqaaq, ingammik Ilulissani kangiata illorsua pikkunaqaaq, illu qaqutigoortumik kusanartumillu sanaajuvoq. Taanna Kalaallit Nunaannut neriuutigisatsitullu takornariarpassuit tikeqqinnissaannut iluanaarutaassaaq. Biskopinngortitsinermut peqataanera aamma nuannaarutigeqaara, kalaallit erinarsullaqqeqigamik assut nuannaartippaannga. Paneeraq Siegstad Munk pisortatigoortumik sapaatiummat biskopinngortinneqarmat dronning Margrethep peqataaffigisaanik Nuummi Hans Egedep oqaluffiani alutornartumik ivertitsilluni naalagiaqatigiittoqarpoq. Paneeraq biskopinngornissami tungaanut Kujataata Provsteqarfiani provstiuvoq. Qaqortumiinnerminilu illoqarfimmi ilagiit sinniisaanni ilaasortat suleqatigilluagaasa ilagaat. Taamaattumik biskoppitut sulilluassasoq Qaqortumi ilagiit sinniisaanni siulittaasup tulliata qularutiginngilaa. Anton Josiassen Qaqortumi ilagiit sinniisaanni 2018-imi ilaasortanngortoq massakkut siulittaasumut tulliuvoq. Biskopinngortitaaffinni Biskopinngortitsineq toqqaannartumik KNR TV-kkut ippassaq aallakaatinneqarmat malinnaaffigilluarsimavaa. Qamuuna nuannaarlunga biskopinngortitsineq nuannerluinnartumik aamma toqqissisimasumik ingerlanneqarmat nuannaarutigeqaara. Paneeraq biskopinngunngitsiarnini tikillugu maani Gertrud Raskip oqaluffiani ulluinnarni sulisaraluarpoq. Suleqatigiinnikooqaarput aamma inissialarujussuugami suleqatigiinnarlunili. Siorna ukiakkut biskoppissamut qinersisoqarmat Anton Josiassenip Paneeraq qinersimanagu nassuerutigaa. Nassuerutiginassuarpoq uanga qininnginnakku maaniiginnarnissaa erligigaluarnermik. Anton Josiassenip biskopinngortoq ilisarisimalluaramiuk sulilluassasoq qulaqutiginnginnerarpaa. Atorfimmi tassani piukkunnarluinnartuuvoq. Ajukkunnanngilluinnarpoq, tassami ilisimasarpassuaqarpoq ilageeqarnera iluani. Aamma qanoq sunaluunniit ilageeqarnera iluani suliassat tamaasa nalunngilluinnarpaat. Ilagiit sinniisaatut sulineq pilerinarsissallugu Paneeraq Siegstad Munk siorna biskoppimut qineqqusaarnermini ilaatigut qineqqusaaruteqarpoq. Tamannalu piviusunngortissagaa Qaqortumi ilagiit sinniisaanni ilaasortat neriuutigaat. Ilagiit sinniisaat soorunami qivialaartarumaaraat taanna kissaatigeqaara. Soorunami neriuuteqarfigivarput siunissami allanngortikkumaakkanik taakkua piviusunngortikkumaaraat. Ullumikkut eqqaamasaqangaarlunga. Paneeraq Siegstad Munkip biskoppitut sulilluarnissaa Qaqortumiit kissaatigineqarpoq. Ilageeqarnermi tamanna qullersanngorpoq. Aamma Kujataaninngaanniit suleqatigisimanera tunngavigalugu pilluaqqorusoqaarput. Aammalu sulilluarnissaanut siunissami sulilluarnissaanut kissaalluinnarparput. Paneeraq Siegstad Munkip pisortatigoortumik biskoppinngortinneqarnera takusimanngikkussiuk nittartagarput knr.gl iserfigalugu isiginnaarneqarsinnaavoq. Una angut ilisarisinnaagaanni annertunerusumik oqaasertalertariaqarunanngilaq. Taannaavorli Naalakkersuisut Siumullu siulittaasorisimasaat Kim Kielsen. Maanna Inatsisartuniit sulinngiffeqarallarluni inuusuttuullunili takorloortakkani, tassa aqumiunngorniarneq naammasserusullugu aasaq ilinnialersoq. Kielsen, sooq Inatsisartuniit sulinngiffeqarallarluni aqumiunngorniarnersoq paasiniarlugu ilinniarfiani marlunngormat ullaakkut naapipparput? Den er tredjepotens. Imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartitsisoq Eyjun Birth Jacobsen umiarsuarni aalisariutini tredje gradimik aqumiunngorniartunut umiarsuarni teknikki pillugu ullaap tungaa ilinniartitsileruttorpoq. Imerpalasik tankimiit ilaannakugooriagami qanoq umiarsuup makittarissaanut sunniuteqarsinnaaneri sammivugut. Ilinniartup Issiaviit Saarlersaanni Issiasup Narsameersup Ilannguaq Kleistip sanianiippoq 54-inik ukiulik Paamiuneersoq Kim Kielsen aamma Naalakkersuisuni Siumumilu siulittaasutut ilisarisimanerunikuusarput. Kielsen ilinniaqatinilu aasaq juulinaasoq aqumiunngorniarlutik aallartipput. Qanoq ippa ilinniartuulluni? Nuanneqaaq. Tassa nuannerpoq. Paasissutissat allarluinnaat ulluinnarni politikeritut inuuneq allanngorpoq, politiitut inuuneq allanngorpoq, massakkut ilinniagassat allat sammillugit. Kim Kielsenip oqarneratut inuttaa politiitut ilinniarsimasuuvoq. Politiinngornianngikkallaramili politikerinngunngikkallaramilu aqumiunngorniarnissi siunniunnikuusimagaluarpaa. Qangali aalajangiinnikuugaluarpara. Meeqqat atuarfiat naammassigamiuk Danmarkimi tissiartaammi Skoleskib Danmarkimi tunngaviusumik ilinniarnikuuvoq. Tamatuma kingorna Danmarkimi aamma umiarsuarmi naalaganngorniartussaagaluarluni. Simple formler her. Taamanili Kielsenip ilaquttani ilinniariarluni nuunnermini nammineq akiliutissagai Namminersornerullutik Oqartussanit ilaatigut piumasarineqarmat orniginartinnginnamiuk politiinngorniarpoq, kingusinnerusukkullu politikerinngorluni. Aqumiunngorniarnissamut periarfissaq 2013-imi aamma takkukkaluarpoq. Aleqa nalaani Inatsisartuutigalugu nammineq eqqarsaatigigaluarukku atorujuussallugit taakkua sammillugit. Taava allagartartaarlugit tassani. Aleqa Hammondilli nammineq atugassaminut nunatta karsianit atuisarsimanera paasineqareersorlu Naalakkersuisut Siumullu siulittaasuatut tunuarpoq. Kielsenillu aqumiunngorniarluni pilersaarutigigalugit aappassaanik ajalusoorput. Tassanngaannaq nikitseqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasunnguallarpunga, taava kingorna naalakkersuisut siulittaasunngorlunga. Inuuneq allanngorpoq aamma taamanikkut. Soorlu massakkut aamma inuuneq allanngortorpoq. Kielsenip inuuneranut allannguisut maanna tassaapput ilinniarfik manna ilinniaqataalu. Maakarinngorup aajuna. Ilinniaqatigiillutik qulingiluaapput, ilaasalu atuaqatigiissussanngorlugu paasigamikku tupaallassimapput. Atuaqatigiissussanngorlugu takullugu qanoq tupannaalaarpoq. Ilimananngeruttorluni naalakkersuisut siulittaasuat atuaqatigiissallugu. Naalli naalakkersuisuni siulittaasuusimagaluarluni ilinniartunit allanit allaanerunngitsoq ilinniartitsisoq oqaluttuarpoq. Altså, det tænker jeg overhovedet ikke over. Tamanna eqqarsaatigineq ajorpara. Aammami Kim siuliatigut naapereernikuugakku nalunngilaarlugulu. Ilinniartutut allatulli iinnarpoq. Og når den er halvfuld, for eksempel. Naalakkersuisulli siulittaasorisimasaannik ilinniartoqarneq ulluinnarsiutaanngimmat alutorsartarpoq. Jeg har også fortalt andre. Allat oqaluttuuttarpakka naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq ilinniartuutigalugu. Eller? Kielsenilu uterfigeqqeriartigu. Taanna qinersineq kingullermi Siumut siulittaasuanit Erik Jensenimit 1186-init taaneqartumit qinerneqarnerulluni 1845-nik qinerneqarpoq. Inatsisartunilu sulinngiffeqarnissani aalajangiuppaa. Qinersiserpassuarminullu ima nassuiaatissaqarpoq. Tassa juullilerpat naammassissuugut. Taava taanna atagugaq ammaannartoq qamaniitsoq matussooq. Taava qinikkat akornannut. Orlovernera novembarip 30-ani tassa killeqarpoq. Ulloq taanna qinikkanut utertitsissaavunga. Vi kan tage et eksempel her. Kielsen siunissami politikkikkut suliinnassanersoq qinersisartut aalajangissagaat inuttaata oqaatigaa. Namminerli sorusunnerua. Nuna aqukkusunnerujuk imaluunniit angallatini aqukkusunneruit? Kiffaanngissuseq assigiinngitsunik inissinneqarsinnaavoq. Nunamut aqitsineq imaluunniit umiarsuarmi ingerlatsineq, angallammi ingerlatsineq. Tassaniippoq tamarmik. Arsaq tassaniippoq. Illimmi aperigukkit, illit sorusunneruit? Uanga massakkut naammassiniagara aajuna naammassisassara. Taanna matinissaa. Suli soraarummiinngilagut, suli misilitsinngilagut, taamaammat nalunaqaaq kimmi angisissanersoq tassani. Naluara. Kim Kielsen ilinniarnermini angusissaguni decembarip 17-ianni naggataassaaq. Sulinngiffeqarneralu novembarip 30-anni ullormi 55-iliiffissaani naassalluni. Inuttaata ilanngullugu oqaatigaa sulinngiffeqareeruni qinigaaffik tamaat Inatsisartuni sulissalluni. Kusuttagut nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit, imaluunniit sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi aallakaatissimasagut nittartakkatsinni aamma isiginnaarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.